Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yus rov qab coj los saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Tsib Rau dua na. Tus daj ntawm no yog Txooj Muas Yaj tus na, ib pliag muab tso nrau nrog rau Foom Lis tus tom no na. Sawv qab saib seb yuav nrau zoo li cas na ob tug no na. Ob tug nrau lawm tsuas saib xwb na ib tsoom phooj ywg na, nyuj zoo nkauj saib nrau tiag tiag na ob tug nyuj no. Loj thiab kawg kiag thiab na. Saib seb ib pliag seb nrau zoo li cas na ib tsoom phooj ywg. Ib cov nyuj zoo nkauj thiab yuav nqi kim kim los xwb na. Tus dub pog nrad lawv yuav sab Noom Hej los na. Tus no yog Foom Lis tus na, ib pliag tso nrau rau Txooj Muas Yaj tus na. Ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab, tus no puas yuav los na. Xub tas zog na tus no. Sawv qab saib mus ntxiv saib nrau zoo cas na. Cov no tab tom tuaj zawm no na, ib cab nyuj tuaj zawm no. Ib pliag saum no yuav muab tso nrau rau peb sawv saib seb nrau zoo cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv qab saib mus na. Tus no yog Vam Thaiv Lauj tus na. Ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab nrau zoo tas zog na. Sawv qab saib mus saib pliag nrau cas na, yuav muab tso nrau nrog rau lawv ib tug cab tuaj sab Naj Mooj tuaj na. Tog tiag tiag lauj tsis no. Koj cov nyuj no es koj tau pom lawv tus dawb ntas no, kuv tuaj no, lawv muaj ib tug dawb no koj tso sab maum los nqa hlo. Tab sis twb pom nyob pem liaj pem ne. Koj tuaj saib tau tus yuav cai. Tus no tus tau yeej kiag lawm na. No kuj raug tus nrad ib teg thiab na. Raug sab. Tau yeej kiag lawm. Raug ib teg saum qaum na. Tog kawg kiag li yom. Tus no tus tau yeej kiag no tab sis es kuj yog tias nrau zoo kawg kiag muab nrau raug tus no ob teg peb teg na. Heev kawg kiag thiab tus me nyuj no. Tus no tus me nyuj heev tiag tiag na. Tus npaj lawv peb kub, peb kub mam li tas na, npaj no nws heev tas thiab. Tshum me ntsis no yog tsis khiav. Tus tau ntshai tab sis tsuas tias nws nrau ntev dhau sab dhau xwb thiaj ntshai xwb na. Tus no nws nto ib ntsis nphau rov qab los nrau dua na, tus nyuj no ib tug nyuj nrau kiag thiab. Tom ntej ua nyuj ej nyob rau sab Tsib Rau na ib tsoom phooj ywg na. Heev tiag tiag thiab na tus nyuj na. Yeej nrau ntev khua thaj tsam li 20 tawm nas this nkaus na. Lawv hnyav zog, lawv nias zog. Lawv hnyav zog. Ib yog uas neb tus no rog, yog yuag mas nrau tsis laib tus na. Ua puas kub tawg kiag qhov yom. Av tseem tu nws hnub mam hab tso. Tus no mas nej zoo saib rau na, tus me nyuj no tsav, tus me nyuj nrau zoo tshaj plaws thiab na. Nej twb nyiam los mloog tau na tus nyuj no, nej cov nyiam nyuj twb nyiam los mloog tau na tus tswv los nws kuj npaj siab ces txog.